Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta fó korajen ba RACS no Global Health hodi kontinua servisu iha Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e delegasaun RACS no GH hasoru malu ho Xefe Estadu Timor-Leste, hodi informa progresu no difikuldade servisu iha Timor-Leste ba Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Enkuantu ohin ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ko'alia kona-ba East Timor Eye Program, programa matan iha Timor-Leste, no informa ba Sua Exelénsia kona-ba progresu servisu ne'ebé ami hala'o iha Timor, no mós difikuldade ou challenges ne'ebé ami hetan durante servisu ne'e, no mós kontinua atu informa ba Prezidente servisu, ba oin kontinuasaun servisu East Timor Eye Program rasik iha Timor. No oinsá mak RACS bele kontinua suporta servisu ne'e. Difikuldade sira ne'ebé hasoru, ha'u sente mak nafatin ho pesoál servisu saúde matan sira, no mós enfermeiru, doutór matan sira, edukasaun ba sira iha Timor, atu oinsá ami bele servisu ho Ministériu da Saúde para hasa'e kualidade pesoál servisu saúde sira-ne'e para bele fornese servisu saúde matan ne'ebé ho kualidade ba ita-nia komunidade iha Timor. Entretantu, doutór espesialista matan Manoj Sharma haktuir progresu servisu ne'ebé hala'o durante tinan barak iha RACS ne'e okos, atu dezenvolve kapasidade ba médiku jerál sira hodi hasa'e nivel edukasaun no pós-graduasaun diploma iha área matan. Progresu servisu ne'ebé ami hala'o ona no rezultadu servisu ne'ebé ami hetan ona durante servisu tinan barak ne'e. Doutór Manoj mai iha ne'e desde 2013, sin, nia iha ne'e kuaze tinan barak, no mós nia servisu iha RACS nia okos atu fó capacity building ba ita-nia médiku sira, médiku jerál, hodi hasa'e sira-nia nivel edukasaun ba pós-graduasaun diploma iha matan, área matan. Ne'ebé hala'o servisu ne'e tinan barak ona, bainhira nia primeiru mai iha 2013, ita-nia oftalmolojista ou ita-nia espesialista matan na'in ida, maibé agora ita iha tiha. Ya, ita iha ona, how many specialists? Oh, sorry. Five. Ita iha ona na'in espesialista. Five masters and others diploma. Ita iha ona espesialista matan timoroan na'in lima, no mós iha mós doutór sira ne'ebé sudah pós-graduasaun diploma matan na'in hitu, sin. Nah, ida-ne'e mak progresu ne'ebé East Timor Eye Program, ou RACS, konsege to'o iha tinan hira ne'e, servisu tinan hira ne'e ho Ministériu da Saúde no mós ho Edward. Atualmente, timoroan doutór espesialista kona-ba matan hamutuk ema na'in lima, no iha mós doutór sira pós-graduasaun matan na'in ualu. Reportajen Selviana Kait, Televizaun Timor Post.